Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, s leɛḍil i t-id-nexdem. Ibeddel aṭas n leḥwayeǧ ibeddlen i YouTube, alors ḥeṣleɣ, ḥeṣleɣ. Am mi tura i s-id-ufiɣ abrid. Ufiɣ-as-id abrid, le direct, comment faire le direct, yettbeddil. Nutni xas tilufa leḥḥunt, YouTube neɣ wiyeḍ, xas tilufa leḥḥunt, meɛna ttsamilyoren, ttafen-d leḥwayeǧ nniḍen, donc ɣef wayakini i yuxem, i sɛiɣ leɛḍil akini n ssaɛa, waḥed n ssaɛa i qqimeɣ akka tura, ur d-xdimeɣ ara, ur d-xdimeɣ ara le direct, parce que xeddmeɣ des réglages dakini. Beaucoup de réglages, aṭas leḥwayeǧ i yettbeddilen. Voilà, même la caméra twalam tbeddel, la qualité de l'image, la qualité de la diffusion tettbeddil. Attan iruḥ lḥal, mais quand même, on essaye d'améliorer, nniɣ-as kan tura, ad twaliɣ yekcem-d yiwen yid-neɣ, am wakken i selleɣ iman-iw. Bien sûr, twulfem ɣef 9, aql-aɣ d 10, c'est un peu, hein, bzaf. Déjà ɣef 9, ɣef 9, c'est beaucoup.